Мене хангала сулухун кара нехилигерты хайстуатын улэхэдин күнін білетті туйгун агрокластер арылына. Бу агрокластер сүрін ұрытытынан Эдерджон саңа сағалачы фермер федеральный программаға кирсен, біргетімсен, бейлерін күстерінен хайстуатырынен үлені сағалавыттыр болыр. Қараны әлігер бұйылғы сылғы түйет бағыны қағайстыба сударыстыбаттан көмен өлір сетісті. Үз кейі саңы сағалатшы фермер ғыраны, онына бір жекерген қағайстыбата ғыраны. Онын кенілерге анабыт күрдің бұйыл нәхілек жалтата, онына манжары потребительский кооператив саңа үйт тұтар пуыны үліға келдерді. Хайын өтті үйпет әлбәк болатшы, 9 сентинеттен ең таққар хайынын олығын. Әлбәдіғына өтті білейін, конечно, күрі. Дағына кәлінлер бұл ұнақтар пөхіметтер. Октябрьге наоборот үппіте біліне 5-5 сантиметтен таққа күнөлөрүдө туттардар бит. Туйгун агрокластерге барыта агыс кахайстыба келді. Алта былырыын оны быйыл сагалаабыт фермердар икке жекерген кахайстыбата. Кара нехилеген аттын агы дыыда баагынага кылгас кем устата эдер фермердар саңа кыстыр хотон жогос олурор жээ туттан күрүөлән кахаалаан үлелерин сагалаадылар. Фермер Николай Гаврилев быйыл оттоогун коют сагаланан хотон тутуута эме хойтааты ден кепсир. Ол эрен олу кагаях күнүнен былааннамыт үлеси терилен сүөхүлер саңа хотонго кийектере. Павел Адамов бир бастагынан сүйөлөрүн котонго килдирди. Индикетин кахайыстыбак экен тийтигер былааны үгүз. 2012 сылдактын үлөлөн сагалаабыт саңа сагалаачы фермер федеральный программанын республика бүтүрдүнөн 502 фермер кахайыстыба теринелдергер сударыстыбаттан көмөнөн тухандылар. Ол түмүгөр 10 таксатыгынча төбө сүйөү эбилинне ыччат тыы сиригер үлөлөк болуутугар олук суюутугар бу программа улахан султалах. Бу программа бете он асыллахыл үлелектер, бұл Россиядынан бүлеті бұл программа үшігейін бергетін қыллата үбілеғіне білден ер. Әхи қолыра бачаңылы бұл 5 жылы бұл начинайшы фермедерге балтыралыны мөліні бір бұл қолықпын. Әхи ұнақ сүйі үйтке, онын әккеден ұнақ сүйіге үсті мөліуін гран бирер гатанны бит. Жон үлетин хамнагын көрөн итагаен эхилги сылга харан эхилегер өссө да эдер алта кихе багыны кайсыба теринер булааннактар. Онон дыда багыны та сотору кеминен котоннурунан туулары күйтүлөр. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Саха телевидениета, Мейхангылас.